Bene ragazzi, sono Daryl e siamo qui con il terzo episodio di Cat Mario E niente, quello precedente abbiamo avuto un po' di difficoltà Perché ci siamo trovati malissimo con la parte sotto E adesso andiamo avanti con il terzo episodio No? Direte sì Allora, il terzo episodio io sono sicuro che questo qua mi farà smadonnare Non so perché, proprio così detto il fiore Il fiore mi farà morire? Lo sapevo, lo sapevo Proprio è scontato qua Andiamo avanti Oddio Un attacco di stelle proprio Cioè Ok, non devo prendere né quello né quell'altro, ho capito Devo passare a me Sì, vabbè Non devo prendere né quello né quell'altro, ho preso tutte e due Però l'importante è passare, no? Come si dice? Io come ci arrivo là sopra Dai, come ci arrivo? Vabbè Va bene Spiegatemi come ci arrivo Piccolo saltello Ok, ci siamo Adesso Oh, oh Che cazzo volete da me? Ah, ho capito E mo' però io come faccio? Ok Tocca a mettersi qualcosa qua Ok Ok, ci siamo Porca troia il lag Vai così Oh Andiamo un po' Oddio Oddio Cambiamoci Siamo calma Abbiamo assunto stelle Non servono a più No, invece mi sa che servono Porca troia Servono Allora Con calma Siamo appena Siamo ancora all'inizio Quindi c'è No? Calmiamoci Con calma Molto con calma Porca troia No No Regalo Ma dai Allora Adesso sappiamo tutto quello che può succedere Quindi Non facciamoci prendere Dal panico No Lo sapevo Lo so Lo so Lo dimenticato Non è possibile Sulla seconda Vai Ma la siete stronzi Proprio Siete proprio maligni siete Allora Vai Vai così Tutto del getto Ok Lì c'è la banderina Ve prego Ve prego Vai con la banderina Ah Ah Sì Va bene Sti cazzi Sti cazzi L'importante è aver preso la banderina Va bene così Qua si può entrare Ok Che cazzo Va bene Lì non c'entriamo Molto semplice No Ditemi che non è vero Ditemi che Ditemi che è un bug Per favore Perché si hanno fatto sta cosa Vi giuro che Mamma mia Mamma Sì Luigi Mamma mia Vabbè Ok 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 Banderina Vaffanculo Col cazzo Che ci rientro Oddio Mamma mia Asculata Quello che cazzo era Cioè Che essere era Quello Vieni Vai Sì sì Ok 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 Eh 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 Oh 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 Attenzione Oh che cazzo Guarda questo che Guarda sto stronzo Vieni dai Vieni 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 ancora un altro po' Poco poco Ce stai Ok Ok Poi Fermi che c'è un'altra banderina Che cos'è quel coso Non lo so Giusto Va bene La banderina l'avevamo presa No Siamo su sto coso Stiamo là Molto semplice No Oh Cristo Sono un coglione Giusto È giusto È giusto Sono un coglione Oh Fermi Ok Mo però c'è un bel problema Io c'ho paura Di quel coso Io lo sapevo Io lo sapevo È vero strozzo Lo sapevo Mamma mia Ma che cazzo Lo sapevo Allora però a me l'hanno capito qua Come si fa O forse era culo Sto per spaccare tutto Anche se sembro calmissimo Sembro calmo Ma voi tranquilli Che fra poco Ok Ah Regà ho capito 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 che tocca fa Mo ho capito veramente Cioè con quale logica Quello passa dietro Però mi prende Vabbè Allora Adesso con calma Facciamo così Mentre ci tocca saltare Prima di qua Poi ci tocca risaltare Di qua Poi dobbiamo fare così Poi dobbiamo fare così Poi dobbiamo fare il sarto Della madonna Porca Allora Sì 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 No Mamma mia Mamma mia E fa il coglione Stavo per morire Entra Oh Dai No Non mi di Ma che cosa altro devo fare Oddio Ok Forse è la volta buona Sprigate Cazzo Oh Non te devi rompi Ok Adesso Salta di qua A risar Perché deve laggare così Perché Devo rompere questo Ok Forse ce l'hanno fatta Dai Vabbè Adesso stiamo vinto Dai Finalmente Grazie Grazie Dio Grazie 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 Infinitamente Anche Anche questo video È stato difficilissimo Per quella parte finale Comunque Se vi è piaciuto Lasciate un like Come al solito Vi piace molto like Per il prossimo video Condividete Mettete mi piace Fate quello che cazzo vi pare Basta che fate qualcosa E niente Ci vediamo al prossimo video Bella Ciao